Gude, Pasta Penga. Mi amamas lo yu stap lo haus blo mi. Na mitupela i ken stori liklik long taim namba wan ol lain Kristen i kamap lo insait long Ialibu, antap lo Southern Highlands. Ialibu em hamas kilomita long Mount Hagen? Em close to 70 kilometers. Aha. Na taim yu kalap lo PMV, em bai tekim hamas taim? About 50 to 1 hour. Na sapos rot em bagarap, em 1 hour 30 minutes. O i ken go lo 2 hours. Yu wanpela yangpela man, yu no bin lukim dispela first taim long ol Kristen long Ialibu, tasol yu long wanem kain generation bilong Kristen i kamap lo Ialibu? Papa bilong mi wantaim tumbuna bilong mi, tupela i namba wan Kristen, tupela i kisim baptais. In fact, insait lo Ialibu, tumbuna bilong mi em wanpela chief, ol i kolim Kawa, na em i akseptim dispela Lutheran church i kam. Wai em i akseptim dispela church? Bikos wanpela taim em i bin sik, na ol i karim em i go long Madang, haus sik bilong church. Yagaum. Yagaum. Na dispela taim em i lukim ol nes wantaim uniform bilong ol, em i narakain, ol i beten, ol i prea wantaim, na givim marasin long em, na em i kisim healing, na em i senisim tingting bilong en, o em i tanim bel, em tok, dispela ol lain church i mas kam long eria bilong mi. Wantaim dispela tingting, bikos em i chief long ples, na Lutheran church em i kam insait long Ialibu. Em i kam insait long Ialibu, na ol pikinini bilong en, na village bilong en, ol i kisim baptais. Ol i kisim baptais, na ol i akseptim Lutheran church. Famili bilong mi i gat nem insait long Ialibu eria. Long dispela as, narapela ankol bilong mi, em i wanpela namba wan man, em i kamap tanim tok. Long dispela taim ol i kolim Luluai na Tultul. Na tumbuna bilong mi, em i wanpela chief leader. Olsem na that chief tradition i kam daun long ankol bilong mi, em i kamap Luluai na Tultul. Olsem ol man i gat bikpela respek long dispela famili. Na dispela church, Lutheran church, em i bihainim dispela tingting, na olgeta tribes bilong mi, na olgeta lain i stap klostu long Ialibu eria, ol i akseptim Lutheran church. Yu yangpela yet na, olsem wanem yu lukim dispela pasin bilong Kristen? Insait long famili, o yu lukim yu go insait long haus lotu, o wanem samting i mekim na yu olsem kamap Kristen tu ya? Taim misineri Hekat Weber em i wok long Ialibu, em i wok longpela taim, i gat ol arapela misineri tu i wok. Na taim em i kisim baptais, dispela taim ol i nidim ol man o ol evangelist long go aut long arapela hap long Ialibu na wok. Olsem na papa em i wanpela man, ol i makim em long go long narapela congregation insait long Ialibu yet. Olsem na em i kirap, na em i mekim wok. Na mama bilong mi, em i no wanpela Kristen meri, em i no baptais yet. Papa em i go mekim wok evangelist, na mama i stap insait long baptais klas. Long sampela yia bihain em i kisim baptais long congregation em wok. Insait long dispela, dispela bilip em i stat long gro insait long famili. Na taim papa, mama i karim mi, ol i givim baptais long mi. Na taim mi i kamap bikpela, em mi kisim confirmation. Confirmation klas, em taim mi stap long high school, long Ialibu High School, em chaplain bilong mipela, em Pastor Wanie, late Wanie Yoroga, em bilong Tiripine Circuit, long Immanuel District. Em wanpela gutpela wokman, em i givim laip long en long helpim mipela ol sumatin. Na mi bin kisim baptais long han bilong Pastor late Reverend Wanie Yoroga. Insait long haus lotu, em bipo taim mipela no gat dispela gita, mipela i save paitim han na paitim kundu. Bikos kundu mipela i gat long congregation na ples, so kundu wantaim, paitim han na singsing. Nau em i gita kam, em gita em normal instrument mipela i yusim long pilai gita na paitim kundu, paitim han, sanap, na singsing. I bin i gat youth group o samting olsem long congregation bilong yupela? Yes, long congregation bilong mi, na even long taim bilong mi, youth group em i very powerful. Ol youth, planti lain o yangpela ol i laikim mekim dispela wok bilong youth. Ol man, yangpela man, yangpela meri, na congregation i save laip, bikos planti youth i stap insait. Na ol i save tek pat long planti hap long singim song, lidim ol congregation long song, wokim drama, komposim song. Yu yangpela boi, na wanem kain wok yu laik mekim? Long taim bilong mi, mi pinisim high school, mi gat ol arapela plen long laip bilong mi. Plen, mi bin no gat plen long kamap pasta. Plen bilong mi, mi laik go long bikpela skul, o go long university, o go long ol technical colleges, na mekim wok wantaim ol kampani o wantaim gavman. Na long grade 10, mi no kisim wanpela invitation, wanpela ofa long wanpela institution, na mi stap long ples, na mekim wok wantaim ol kampani long ples. Tasol pasta bilong mi i gat wanpela lain long seminari, ol bin givim wanpela entry test. Na mi bin wok i stap, na pasta bilong mi tokim mi, tumora bai gat wanpela entry test bai kamap long seminari. Long dispela taim em kirapim tingting bilong mi, na mi kisim lunch hour break, mi go raitim test, na long dispela test, em mi pasim. Na ol i askim mi long go long seminari, na mi save olsem, ating em plen bilong God long mi mas kamap wanpela wokman bilong en. Bihain yu go long wanem hap long seminari? Mi bin go long 1994. Mi bin go long Ogelbeng Seminary. Mi bin stadi 4 years. Na mi bin wokim vicar bilong mi long Yabem District long Buang Circuit. Bihain mi graduate long 1998, mi kisim singaut long wok long Immanuel District, as district bilong mi, long Tiripine Circuit. Na long Tiripine Circuit, mi wok 7 years, na mi singaut long go stadi gen long Martin Luther long wokim bachelor's degree bilong mi. Na mi pinis long 2007 long Martin Luther Seminary. Na i gat narapela singaut i kam long mi mas go wok long Ialibu Secondary School olsem chaplain. Tasol em yumi save, taim mipela ol pasta wok chaplain long government high school, em stia tok i stap olsem mipela mas gat congregation tu. Olsem na mi wok insait long Victory Congregation long Ialibu Circuit. Hamas yia yu mekim wok, na wanem samting i mekim na singaut i kam long yu long i go long overseas? Mi bin gat planti plen o driman long wokim haus pasta, na wokim ol haus lotu, na bildim congregation long insait long circuit na district, na congregation bilong mi. Na mi bisi long dispela plen, na taim mi stap olsem tu, mi bin gat wan narapela singaut i kam long mi go skulim save gen long Divine Word University, na mi go stadi. Wanem subject o wanem kain special field of work yu bin i gat long dispela hap? Mi laik wokim masters bilong mi long leadership in developing. Na mi wokim dispela stadi. Mi pinisim olgeta kos bilong en, na mi stat raitim research paper bilong mi. Na taim mi wokim stadi i stap long Divine Word University, mi harim singaut olsem mi bai kam long Germany. Na dispela singaut em i kam wantaim planti askim, mi bin gat planti askim. Nau mi yet mi gat narapela plen, mi yet i gat narapela driman long kirapim wok church insait long circuit, district, na church bilong mi. Na hau na dispela singaut i kamap? Na mipela prea, na bihain mipela i wanbel na tok, em orait. Sapos church i laikim yumi go long hap, em orait, mipela ken kam. Yu bin i kam long Germany na hamas yia yu bin i stap? Na dispela yu mekim wanem wok long hia? Pinis bilong 2016, long Septemba, mipela ol famili kam. Nau stat, mipela long 10pela mun, mipela i lainim tok ples, tok ples Germany. Bihain long dispela, 2017, long summer holiday, i gat singaut Landshut Circuit long congregation, Erlöser Congregation Dingolfing. Ol i singautim mi wantaim famili long go long hap. Na insait long dispela, mi helpim wok, olsem mi no fultaim wok long congregation. Mi gat hap wok bilong mi wantaim congregation, na hap wok wantaim Mission Eine Welt. So planti taim mi no sa settle long ples we mi slip long Dingolfing, bikos planti singaut i stap. Mi mas olgeta taim kam i go aut. Long Wanahn Circuit, mi givim presentation, toktok long Papua New Guinea, church bilong Papua New Guinea, long wok meri program, Sunday school, wok bilong youth, na tu i gat arapela het tok i kamap long kain kain hevi kantri i bungim olsem logging o mining o pasin bilong bagarapim environment. Na mi traim mekim awareness bilong Papua New Guinea, na traim promotim Papua New Guinea insait long Germany. Yu bin i kam long Germany wantaim famili, tupela pikinini, na meri bilong yu, na yu bin i stap hamas yia long Germany nau? Long Septemba em bai kamap nau 5 years bilong mipela long hia. Yupela bin kam olsem tourist, o husat i singautim yupela? Gutpela askim, nogat, mipela no tourist. Mipela i kam olsem wanpela exchange pastor bilong ELC PNG. I gat dispela program bilong exchange pastor i stap namel long Lutheran Church long Papua New Guinea, na Lutheran Church bilong Bavaria. Na Lutheran Church bilong Papua New Guinea i makim mipela long kam wok 5pela yia long Germany. Ol meri pikinini, ol i mas olsem kisim save long culture na pasin. Taim pikinini, namba wan pikinini man em i go long skul. First taim em i go long skul, mi bin gat bikpela sore. Em i no save liklik long tok ples Germany. Em i no save liklik long wanpela fren long skul. Em i no save liklik long tisa. Tasol the first day em i karim skul bek na em i go insait long klasrum, na mi gat tingting, hau em i sindaun namel long ol dispela pikinini? Em i harim wanpela toktok long tisa nogat, em narakain stret. Na em wanpela bikpela challenge mipela i bungim long traim adjustim mipela yet long climate na environment long Germany. Na yu save, dispela mipela kam Septemba, em go klostu mipela bungim winta. Ei, kol bilong Germany em i narakain i winim. Tru, mipela i kam long Highlands long Papua New Guinea. Tasol dispela kol long hia, wow, em holim stret bun bilong mipela. Tasol pikinini man bilong yu, Tono, na em i very fluent long tok ples Germany nau. Yu save, long first fopela wik, ei, em i kisim sampela tok ples Germany pinis. Taim papa mama i struggle yet i stap, long first 4 weeks, em kisim bikpela hap tok. Na yu save wanem samting kamap? Taim mipela go wokim shopping long Netto, em i tanim tok long mipela. Na tok, "Nogat papa, em tok olsem. Mama, nogat, em tok olsem." Na mipela tu no save whether em tok tru o nogat, mipela save olsem em communicate. Pikinini meri bilong yupela, em i no go long skul yet, a? Isi isi stat go long kindergarten. Meri em i go wantaim mi long Nuremberg, na em i stadim tok ples tu wantaim. Na em tu wanpela challenge, putim pikinini long skul, kalap long tren, yu mas save, tren em nupela samting long mipela. na tu go long Nuremberg, na kalap long i go daun long U-Bahn, em narapela samting olgeta. Mi bin harim olsem meri bilong yu tu em i kisim sampela training long taim yupela stap long hia long Germany. Yes, 1 year em i kisim training. Em wanpela preaching course em i kisim. Na bihain long dispela wanpela yia, sapos yu gutpela, yu wokim gut, em yu yet yu ken sukurim long wanem kain wok bai yu mekim. Na dispela skul em wokim long Straubing. Na insait long dispela skul, olsem em wanpela top student long klas, olgeta eksam bilong en, Prüfung, em wokim gut tru. Em wokim gut tru, na ol tisa i wanbel, na ol i laikim em mas sukurim skul. Tasol problem, korona tu kam, na ol pikinini tu i stat long wokim online schooling, na Hausaufgabe, na dispela em i mekim em hat long kontiniu, na em mas helpim tupela pikinini. Bikos em bikpela hatpela wok. Na mipela tok tenkyu long God, bikos sapos em i kontiniu, then bai mipela gat hevi wantaim tupela pikinini. Bihain yu kamap long dispela congregation nau, yu stap long en long Dingolfing. Na yu tingim yet first Sunday sermon, first tok yu bin autim long Sunday long haus lotu, tingim dispela yet, o? Dispela wok kolegen bilong mi, o kolik bilong mi, dispela meri, em wanpela gutpela meri. Em helpim mi, em i stretim mi, strongim mi. Na tu mi gat wanpela gutpela, sampela gutpela ol Kristen meri, kain olsem ol tisa, ol i pinisim, ol gymnasium tisa, ol pinisim, olsem ritaia na stap, ol i arenjim long, ol i sekim ol grama bilong sermon bilong mi, na first taim yu save, em first taim bilong mi long autim tok long tok ples, na mi bin gat tingting planti, hau bai mi autim, ol man bai andastenim mi o nogat. Tasol first taim mi autim dispela tok, em bihain mi kisim confident olsem, yes, ol manmeri i wankain olsem mipela. Tok ples tu ol i andastenim olsem, em mi no bilong Germany, mi bilong narapela ples. Na ol i helpim. Da work as a pastor in Papua New Guinea and da work as a pastor in Germany. Em i olsem wanem? Wanpela samting mi traim skelim long Kristen laip bilong mipela long Papua New Guinea wantaim ol lain long hia. Papua New Guinea mipela i arapela liklik. Na planti taim mi bin mekim dispela nek. Mipela i moa spiritual. Long Papua New Guinea, ating yu no inap painim wanpela kolik olsem yu bin painim long hia, wanpela pastor meri i helpim yu, a? Oh, yeah. Long wanem as? Yu mas save, Papua New Guinea, em mipela i tok orait yet long ol meri bai kisim ordination na mekim wok pasta. Tru, ol meri mekim planti bikpela wok long church long Papua New Guinea. Ol i mekim planti wok winim mipela ol pasta tu long sampela samting. Tasol dispela nem pasta ol i no gat. Bikos sinot bilong mipela na church em i no redi yet long tok orait long dispela ol meri bai kisim. Dispela meri pasta mipela wok wantaim, em bin go 1 yia long seminari long Afrika. So em i gat sampela liklik experience long pasin bilong mipela ol kain wan kala skin bilong mi, ya. So wantaim mi, em yet em fitim insait, na mi tu mi fitim insait long dispela, na mipela wok gut na gut tru. Long wanem as na long Papua New Guinea ol i no yesa long ol meri i ken i kamap pastor? Mi ting namba wan bikpela samting em i culture. Culture em wanpela samting we church i luksave olsem ol meri i no redi yet long mekim wok insait long church. Tasol dispela tingting bilong ol meri bai go pas long wanem, em i no bikpela. Tasol bikpela tingting em i culture, em i, bikos Papua New Guinea em wanpela kantri we em sa holim strong culture bilong en. Na em i nidim moa education, na ol man i mas save gut, na mi ting long sampela taim, Lo personally, mi yet mi tingim sampela taim bai dispela tingting lo pastor bai kamap, bikos nau planti meri redi, ol i go lo skul, ol i go lo seminary, ol i kisim degree, na ol i mekim planti wok insait lo church. Thank you. Na narapela em, yu bin wok lo hia olsem pastor. Na wanem kain wok yu bin mekim? Insait lo congregation, lo sampela wok, em planti taim mi sa wok poroman wantaim tupela pastor o dispela meri pastor. Taim em i autim tok, mi tek pat lo liturgy o prea, ol dispela. Na taim mi autim tok, em mekim ol arapela wok lo lotu, na tu lo sait blo song, na lo schools, em taim ol invaitim mi lo givim sampela presentation samting, em planti taim mi sa wokim presentations lo kain kain topic, lo youth, o lo Sunday school, o lo meri, o ol laik save lo kantri Papua New Guinea em wanem kain kantri. Tasol lo visitation, em korona tu, na olsem mi bin bungim wanpela samting lo hia. Bikos mi lukim wanpela congregation member em sik na mi traim helpim ring na tok save lo mi laik go visit. Em wanpela experience bilong mi. Na em tok, no, no ken kam. Na mi tok, bikos na mi painimaut olsem, taim man i sik, em ol no nidim, ol no laikim wanpela pastor visit o kain olsem. It was more private. Em private, a? Na mi kirap nogut, bikos mi kam olsem wanpela pastor bilong Papua New Guinea, mi ting olsem, taim ol man i gat hevi, famili i gat hevi, o problem, man i gat sik, em taim bilong mipela save go prea na sindaun wantaim ol. Tasol lo hia em narapela kain. Taim man em i sik o i gat, that's private, o em private, pastor. Tasol important samting em taim ol i gat Geburtstag o birthday, em very important lo mipela mas go na mi tok, oh, em narapela mi tok. Bikos Papua New Guinea Geburtstag o birthday, birthday, em i no wanpela important samting. I no bikpela samting. Em i no bikpela samting. So mipela no save lo dispela tupela important samting bilong pastor wok. Em man i sik, na ol i gat family problem, especially man i gat problem wantaim meri, prayer counseling, em wok tu bilong mipela. Tasol lo hia, mi lukim em narapela liklik. Na dispela em i challengim mi. Lo birthday bai mi go prea o? Yu tingim, em givim challenge na mi tok, okay. Sapos wanpela em i gat sik, okay, mi tok mi ken prea long em long haus. Bikos that's, em gutpela. Na mi gat planti askim tu. Wanem wok tru bilong mipela ol pastors? Sampela taim mi sa gat dispela askim tu. Ol i gat family problem o nogat, bikos olsem mi no harim wanpela tok bilong family problem. O olsem, example, taim mipela wokabaut long rot, mi sa lukim ol i man na ol sa amamas na wokabaut, na manmeri na mi tok, oh, ating ol manmeri long hia ol i no gat family problem. Tasol bihain em, mi luksave, mipela gat hevi, tasol mipela traim long olsem, i no laikim arapela i mas luksave long hevi bilong mi na it's more private. Mipela stap insait long dispela laip long individualistic. No gat narapela mas save long family problem bilong mi. No gat wanpela mas save long mi wanem o olsem. Olsem na sampela taim wok pastor bilong mi, long hia mi tingim, okay, mi redim wok bilong mi long autim tok o singim song long Sande. Wok pastor long Papua New Guinea long hia em i narapela liklik. Papua New Guinea, mipela em community oriented society. Gemeinschaft liklik. So, mipela i save long hevi bilong narapela. Wanpela em i sik, the whole community ol i save olsem, em i sik. So pastor olsem, em hetman mas tokim pastor, na pastor mas visit na prea wantaim em bipo em go long haus sik. Namba wan samting, yes, mipela sa karim go long haus sik. Haus sik tu i stap. But namba wan samting, mipela sa bilip long prea. So pastor sa prea, na ol i karim go long haus sik, long kisim marasin. Na even tupela marit i gat problem, the community mipela sa, because taim bilong wedding o taim bilong marit, community sa bung wantaim. Na dispela marit, em community sa tek pat. Yu tingim, na community karim wanpela kaikai i kam, mani i kam, pik i kam, na komuniti i bung wantaim na marit i save kamap. So marit tu i no private. So em komuniti i tek pat. So taim marit i gat hevi o famili, em olgeta komuniti, hetman, pasta i kam na yumi solvim. No, dispela i gat hevi, yumi prea wantaim na yumi stretim na go. Olsem mi lukim long hia narapela taim tupela man na meri, tupela i bin wanbel long marit, long stap longpela taim. Em tupela kisim pepa o dokumen, sainim na tok, no, meri, yu ken go, man, mi ken go. Tasol long mipela, em sa hat because we are more interconnected. Mipela i more community oriented society, so we know what is happening in our village, long family life. Na wanem kain we yumi inap helpim, mipela helpim. Sampela samting mipela no inap helpim, em it's beyond wanem, so ol i ken go antap long next level, long